Markus. Dimuliakanlah Tuhan. Pada suatu hari, Yohanes berkata kepada Yesus, "Guru, kami melihat seseorang yang bukan pengikut kita mengusir setan dalam namamu. Lalu kami cegah dia, karena dia bukan pengikut kita." Tetapi Yesus berkata, "Jangan kamu cegah dia, sebab tidak seorang pun yang telah mengadakan mukjizat dalam namaku dapat seketika itu juga mengumpat aku. Siapa saja yang tidak melawan kita, ia ada di pihak kita. Sesungguhnya aku berkata kepadamu, siapa saja yang memberi kamu minum secangkir air, oleh karena kamu adalah pengikut Kristus, ia tidak akan kehilangan upahnya. Siapa saja yang menyebabkan salah satu dari anak-anak kecil yang percaya kepadaku ini berbuat dosa, lebih baik baginya jika sebuah batu kiling diikatkan pada lehernya, lalu ia dibuang ke dalam laut. Jika tanganmu menyebabkan engkau berbuat dosa, penggalah, karena lebih baik engkau masuk ke dalam hidup dengan tangan buntung daripada dengan utuh kedua tanganmu dibuang ke dalam neraka, ke dalam api yang tak terpadamkan. Jika kakimu menyebabkan engkau berbuat dosa, penggalah, karena lebih baik engkau masuk ke dalam hidup dengan timpang daripada dengan utuh kedua kakimu dicampakkan ke dalam neraka. Jika matamu menyebabkan engkau berbuat dosa, jungkilah, karena lebih baik bagimu masuk ke dalam kerajaan Allah dengan bermata satu, daripada dengan bermata dua dicampakkan ke dalam neraka, di mana ulat-ulatnya tidak mati dan api tidak terpadamkan. Demikianlah sabda Tuhan. Terpujilah Kristus. Reverendissimo e caro amico Don Pepi, in questa prima celebrazione in questa parrocchia dove il Vescovo ti ha affidato il servizio pastorale. Ada yang ngerti tidak? Puji syukur. Yang terkasih Romo Pepi yang dalam kesempatan minggu ini merayakan Misa yang pertama di paroki ini, kami ucapkan terima kasih. Cari confratelli, Romo Wilfred, Romo Januar. Yang terkasih Romo Wilfred, saya, dan Romo Januar. Carissimi tutti che siete oggi convocati dal Signore per questa celebrazione. Anda kalian semua yang dipanggil untuk terpanggil merayakan Ekaristi pada hari ini. Sono Don Giuliano, sono sacerdote dall'Ecuador, ma per il momento abito a Roma, in Italia, dove ho avuto il piacere di conoscere i miei confratelli. Saya Romo Giuliano dari Ekuador. Saya bersyukur berada di sini dan terlebih saya tinggal di Roma dan saya bisa berjumpa dengan romo-romo ini di sana di Roma. Questa è la mia prima volta stare nell'Asia e il Signore mi ha permesso, come un dono e come un regalo, venire alla Indonesia. Questo è il mio primo viaggio in questo luogo e già mi avete preso il cuore. Inilah pertama kalinya saya berada di Asia dan atas izin Tuhan saya bisa berada di Asia untuk pertama kalinya dan di tempat ini. Karena atas izin Tuhan dan hati saya langsung tertarik, tertancap katanya. Ringrazio il Signore perché oggi il mio confratello mi ha permesso di condividere con voi almeno 2 parole del Vangelo.
Terima kasih atas kesempatan saya bisa berbagi 1-2 kata dalam renungan di hari ini tentang Injil. Ringrazio anche al traduttore, penso che lo farà abbastanza bene. Percayakan sama saya, apa yang diomong itu benar gitu ya. Kalau saya bohong-bohong dikit nggak apa-apa ya. Non mangiarti le parole, non mangiarti Va le bene, va parole. bene. Cari fratelli, parliamo adesso di quello che Gesù Cristo ci ha insegnato oggi in questa domenica. Sono già diversi insegnamenti che Gesù condivide con noi. Kita berangkat dari pengajaran Yesus hari ini. Yesus mengajarkan banyak hal, tetapi mari kita mencoba lebih memperdalam apa yang diajarkan Yesus pada hari ini. In questa domenica Gesù Cristo vuole correggere l'atteggiamento dei suoi apostoli. Yesus ingin mengkoreksi sedikit tentang apa yang menjadi kebiasaan para murid pada saat itu. Questo atteggiamento degli apostoli è un atteggiamento di chiusura del cuore, e per quello subito loro vogliono controllare tutto, avere tutto sotto controllo. Sembra che il rimprovero che Gesù fa è anche attuale. Yesus ingin mengkoreksi sedikit tentang kebiasaan para murid bahwa segera mau mengutuk apabila bukan bagian dalam kelompok mereka seperti dalam bacaan Injil hari ini. E perché sembra che è un po' attuale? Perché anche noi, come Gesù in quel tempo ha detto agli apostoli, allora, se questo uomo sta facendo il bene, ma che c'entra che non sia del gruppo? E Gesù vuole correggere quell'atteggiamento. E l'atteggiamento di quegli apostoli che volevano mettere tutto nello stesso sacco e dire questo è un gruppo privato e la salvezza solo è per mezzo nostra. Para murid saat itu mengatakan dan mengancam ada orang yang melakukan kebaikan, tapi bukan dari grup mereka. Dan para murid mengancam ini bukan dari grup kami. Tetapi Yesus mengatakan bahwa dengan perilaku begitu tidaklah benar. E quello diventa il primo errore e la prima correzione. E Gesù è molto forte in quello che dice. Appunto, fa il riferimento e dice è meglio perdere la mano, i piedi, un occhio, e entrare al paradiso e non perdere tutto il corpo e andare all'inferno. Yesus mengatakan bahwa lebih baik kehilangan mata, kaki, tangan, daripada kita semua tidak bisa memasuki kerajaan Allah. E perché parla di questo fuoco? Perché, come lo dicevo all'inizio, vuole correggere quell'atteggiamento di chiusura, vuole passare anche il nostro cuore per quel fuoco che ti permette correggere tutto quello che non viene da Dio. E che ti allontana dalla sua volontà. Yesus ingin membuka ketertutupan para murid seperti api yang membakar agar mereka berubah, tidak lagi merasa tertutup hanya kelompok para murid saja, tetapi membawa keselamatan, kebaikan bagi setiap orang. È così, cari miei fratelli, che il primo insegnamento che Gesù fa con ciascuno di noi oggi per questa domenica è anche noi. Offrire oggi in questa domenica al Signore tutto ciò che crea, tutto ciò che in tante occasioni nel tuo cuore c'è divisione, che vuoi creare anche tu quella divisione degli apostoli che non ha permesso di guardare il bene che stava facendo quella persona. Apa ya? Amen. Jadi divisione. Yesus dikatakan bahwa Yesus menentang perpecahan. Karena para murid mengecam orang yang melakukan kebaikan. Maka Yesus mengutuk juga, dikatakan jangan menghentikan mereka yang melakukan kebaikan karena bukan dari grup kita. Mereka melakukan yang sama, kebaikan. Jadi jangan memberikan satu keterpecahan di dalam pengikut anak-anak Allah. E quel bene è giusto, è quello che Gesù dice, chi non sta contro di noi sta con noi. E giustamente il volere di Gesù Cristo è anche che noi possiamo imparare che nella comunità parrocchiale
c'è sempre motivo di divisione, ma il motivo di divisione inizia in ciascuno di noi, non inizia fuori di noi. Siamo anche noi con le nostre idee, siamo noi con il nostro egoismo, siamo noi con tutto quello che voglio dire, io ho la ragione, sono io il capo, sono io il che si deve fare di questo modo. Gesù corregge perché vuole la unità. E così, quella unità alla che siamo tutti noi invitati. Bravo. Lo hai detto, bravo. Complimenti. Ma sei più, lui va più avanti Seperti yang che me. dikatakan oleh Romo Giuliano tadi, perpecahan itu selalu ada. Bahkan tidak hanya sekedar zaman Yesus dahulu kala, tetapi bahkan dalam kehidupan menggereja kita saat ini. Yang mengatakan bahwa ini partai saya, ini bagian saya, ini kelompok saya, bukan kelompok kamu. Ini bisa terjadi juga dalam kehidupan pastoral kita, bahkan di paroki ini. Di antara kita, ini bukan lingkungan saya, ini bukan kelompok saya, bisa terjadi. Bukan saja ketika Yesus mengajarkan para muridnya tentang apa yang tidak melawan kita, mereka juga bagian dari anak-anak Allah. Adesso già hai finito, no? Perché già lei Già, ha ho aggiunto. finito già. Va bene. Carissimi miei fratelli, quello che è importante di imparare oggi per questa domenica è ricordare che in ogni atto umano c'è spiritualità. Significa che in ogni bene che tu puoi fare, che l'altro può fare, che un'istituzione può fare, che non è parte della nostra comunità cattolica, si sta facendo il bene, significa che anche in lui c'è Dio. Pertanto e per quanto noi come credenti, noi come seguaci di Gesù Cristo, siamo soltanto invitati a non giudicare, a seguire la legge dell'amore, quella legge dell'amore che sempre Gesù corregge con quell'amore perché vuole a tutti noi portare in paradiso. Hari ini kita pun bisa belajar bahwa adalah yang menyatukan kita adalah cinta kasih. Itulah hukum cinta kasih yang paling besar, bukan soal kelompok ini, kelompok itu. Dan hari yang kedua, marilah kita juga belajar dari kemanusiaan, humanitas. Bahwa di mana ada kebaikan, jangan kita menghakimi terlebih dahulu, oh bukan kelompok saya, bukan bagian dari saya, oh bukan agama saya. Tetapi dalam kemanusiaan kita merasakan juga disatukan sebagai anak-anak Allah. Finalmente vorrei ricordarvi a tutti voi questi 3 punti che sono essenziali per vivere durante tutta la settimana. Offrire al Signore tutto ciò che abbiamo nel cuore, perché anche Lui possa darci quel fuoco che purifica, quel fuoco che rinnova, e così noi possiamo fare il bene e anche possiamo non giudicare e amare. Saya mau membagikan, mengulangi 3 poin yang paling penting. Yang pertama adalah marilah kita memiliki api dalam hidup kita, mau dikoreksi oleh sabda Tuhan sendiri, oleh Yesus sendiri, dan tidak menjadi bebal. Tetapi bagaikan api yang mengubah, sabda Tuhan itu mengubah hidup kita. Secondo, vorrei dirvi come secondo punto che non entra nell'omilia, ma è ringraziare il Signore perché questa è l'ultima domenica che anche io concelebro la messa in questa terra e sono grato a Dio perché in ciascuno di voi sto guardando la speranza della Chiesa, perché voi avete il coraggio di avere fede in mezzo di essere minoranza. beliau juga Romo Julian mengapresiasi hidup menggereja kita, bahwa kita adalah minoritas, tetapi dalam kebaikan kita orang minoritas di sini, kita bisa menawarkan juga cinta kasih Allah. Dan marilah kita menghidupi itu, iman kita, walaupun kita orang Katolik sedikit, tetapi kita bisa menebarkan cinta kasih yang besar bagi sama orang-orang yang beriman, yang mencari Allah. Vi invito a rimanere fedele nell'amore di Gesù Cristo. Vi invito a non avere paura di amare Gesù Cristo e vi invito anche a voi a essere testimone di questo Gesù che è morto per noi, è risorto, rimane lì nell'Eucaristia e soprattutto in ogni singola azione che voi fate fuori dalla Chiesa. Grazie mille per la vostra fede, grazie mille per essere luce in mezzo del buio. Dan saya mengundang Anda semua
marilah kita menjadi saksi bagi Kristus. Dia yang telah memperlihatkan kasih yang paling besar melalui korban salib, melalui Ekaristi yang diberikan bagi hidup kita. Jangan pernah berhenti untuk berharap, menjadilah saksi Kristus, dan terima kasih. Terzo e ultimo punto, grazie al mio confratello che oggi mi ha permesso di questo dono di condividere la fede con voi. Questo è Chiesa Universale, dall'America fino ad arrivare qui, lo stesso Gesù Cristo, lo stesso amore. Il Signore vi aiuti, il Signore vi possa dare sempre sacerdoti come loro, come i miei amici, che danno la sua vita qui in questa missione. Grazie mille. Terima kasih juga kepada para imam, Romo Pepi, Romo Yanwar, yang telah melakukan kebaikan untuk mewartakan Kristus, menjalankan misi. Romo Giuliano dari Ekuador, kita berjumpa di Roma, lalu kita bersama-sama dalam penderitaan masa studi, tambahannya. Ho capito. Tu vai per l'altro. Lalu kami pun mewartakan kasih Kristus bersama-sama. Terima kasih atas kesaksian para imam memberikan cintanya bagi Yesus yang tersalib dan menjadi saksi bagi iman pada Kristus. Thank you so much, and the love of Jesus stay all the time with all of you. Dan semoga cinta Yesus tinggal bersama Anda sekalian. Tuhan berkati.